Way past noon. Lagpas tanghali na. Way past bedtime. Lampas na sa oras ng tulog. Way out of date. Luma na. Way out of line. Sobra na yon. Way out of reach. Hindi kayang abutin. Walk this way. Dito ka dumaan. Go that way. Doon ka dumaan. Come my way. Lumapit ka rito. Go out of your way. Mag-abala para tumulong. Go all the way. Ibigay ang buong makakaya. Have it your way. Masunod ang gusto mo. Give way to fear. Magpadala sa takot. Give way to anger. Magpadala sa galit. Give way. Magbigay daan. By way of. Sa pamamagitan ng. In more ways than one. Higit sa isang paraan. In every possible way. Sa lahat ng posibleng paraan. In any way. Sa anumang paraan. In that way. Sa ganoong paraan. In this way. Sa ganitong paraan. In its own way. Sa sarili nitong paraan. In a big way. Nang todo. In the same way. Sa parehong paraan. In no way. Hindi sa anumang paraan. In many ways. Sa maraming paraan. No way around it. Wala nang ibang paraan. There's no way. Walang paraan. That's one way to do it. Isa rin yan sa paraan. A way of life. Pamumuhay. A way of thinking. Paraan ng pag-iisip. Way after. Matagal pagkatapos noon. Way before. Matagal bago pa iyon. Way back. Noon pa. Dati. Way around. Paraan para malampasan. Way in. Pasukan. Way out. Labasan. Way off. Malayong mali. Way above. Malayong mataas. Way below. Malayong mas mababa. Way beyond. Higit pa sa.
Way beyond my expectation. Higit pa sa inaasahan ko. Way harder. Mas mahirap. Way easier. Mas madali. Way faster. Mas mabilis. Way smaller. Mas maliit. Way better. Mas maganda. Way too late. Sobrang huli. Way too early. Sobrang maaga. Way too expensive. Sobrang mahal. Way too much. Sobrang dami. Way behind. Napag-iwanan. Way ahead. Malayo ang lamang. Find your way. Hanapin ang tamang landas. Work your way up. Umangat ng paunti-unti. Make your way. Magpatuloy ka. Move out of the way. Tumabi ka. Stay out of my way. Huwag kang humarang sa akin. Go your own way. Sundin mo ang sarili mong landas. A long way from home. Malayo sa bahay. Long way to go. Malayo pa ang lalakbayin. Halfway there. Kalahati na ang nararating. All the way. Hanggang dulo. Right this way. Dito po ang daan. Wrong way. Maling daan. Which way? Saang daan? This way, please. Dito po. Show me the way. Ituro mo sa akin ang daan. Know the way. Alam ang daan. Lose your way. Maligaw. Along the way. Habang nasa biyahe. On the way back. Pabalik na. On the way home. Pauwi na. No way. Hindi nga. Way to go. Ayos. Galing. By the way. Siya nga pala. Either way. Kahit alin pa man. One way or another. Sa isa o iba pang paraan. That's the way it is. Ganoon talaga. The best way. Ang pinakamagandang paraan. Find a way. Humanap ng paraan.
Make a way. Gumawa ng paraan. Get out of the way. Tabi muna. Lead the way. Ikaw ang mauna. On the way. Pupunta na. On my way. Papunta na ako. On our way. Papunta kami. Way past midnight. Lagpas hating gabi na. Way too crowded. Sobrang siksikan. Clear the way. Linisin ang daanan. Make way. Magbigay daan. Block the way. Harangan ang daan. Stand in the way. Humarang. Get in the way. Makaabala. Be in the way. Nakaharang. Out of the way. Wala sa daan. The hard way. Sa mahirap na paraan. The easy way. Sa madaling paraan. The right way. Sa tamang paraan. The wrong way. Sa maling paraan. Every step of the way. Sa bawat hakbang. Any way you like. Kahit anong gusto mong paraan. Come a long way. Malayo na ang narating. Go a long way. Malaki ang maitutulong. Meet halfway. Magkasundo sa gitna. Long way to go. Malayo pa ang dapat marating. That's not the way. Hindi iyan ang tamang paraan. This is the way. Ito ang tamang paraan. Way to keep going. Tuloy-tuloy lang. Way to prove them wrong. Patunayan mong mali sila. That's the way to do it. Iyan ang tamang paraan. That's the only way. Iyan ang tamang paraan. Find another way. Humanap ng ibang paraan. There must be a way. Dapat may paraan. Is there another way? May iba bang paraan? We'll find a way. Makakahanap tayo ng ibang paraan. We made our way home. Nakauwi na kami. Sleep all the way. Matulog buong biyahe. Walk all the way. Lakarin hanggang dulo. We came a long way. Malayo ang narating natin.